possible à lui. Aujourd'hui, nous allons prier notre Dieu pour notre vie, pour nos projets, pour notre famille, pour notre environnement, pour notre destinée, pour tout ce que nous en avons besoin. Nous vous remercions toujours pour votre collaboration, votre compréhension. Vous qui êtes déjà parmi nos abonnés, nous vous remercions infiniment. Et vous qui n'êtes pas encore, nous vous encourageons de le faire maintenant, avant même cette prière, et notre Dieu ne manquera pas à vous bénir pour ce grand geste de générosité. Nous allons prier ensemble. J'ai l'assurance que notre Dieu est déjà à l'écoute dès maintenant. Poussez vers l'Éternel des cris de joie. Vous tous habitants de la terre, servez l'Éternel avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses portes avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon. Sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Adorable Père céleste, en Jésus-Christ, nous nous présentons en ta présence tel que nous sommes, hommes pécheurs. Nous te glorifions, Père céleste, toi qui règnes et qui régneras toujours et pour toujours, toi qui domines sur l'univers en entier, toi qui donnes la nourriture à toute chair. Nous te remercions pour la vie que tu nous as donnée, pour la paix et la grâce que tu nous as donnée. Merci pour notre existence. Merci pour toutes les parties qui fonctionnent en nous, car il est clair que tu as le contrôle sur notre vie, sur notre famille, sur notre environnement, avant que le monde fût né et que tu eusses créé la terre et le monde d'éternité en éternité. Tu es Dieu. Tu mets devant toi nos iniquités et à la lumière de ta face nos fautes cachées. Qui prend garde à la force de ta colère et à ton courroux selon la crainte qui t'est due. Enseigne-nous à bien compter le jour afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Reviens, Éternel, jusqu'à quand? Aie pitié de tes serviteurs. Rassasie-nous chaque matin de ta bonté et nous serons toute notre vie dans la joie et la dégresse. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humiliés, autant d'années que nous avons vu le malheur, que ton œuvre se manifeste à tes serviteurs et ta gloire sur leurs enfants. Nous ne cessons jamais de contempler ta grandeur, ta majesté, ta puissance sur l'univers en entier. Nous reconnaissons que tu es grand, tu es merveilleux, ta puissance, ta grandeur domine sur toute la terre, Seigneur Dieu. L'Éternel règne, il est revêtu de majesté. L'Éternel est revêtu, il est saint de force. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle pas. Ton trône est établi dès le temps ancien, tu existes de toute éternité. Les fleuves élèvent, ô Éternel, les fleuves élèvent leur voix, les fleuves élèvent leurs ondes, retentissant plus que la voix des grandes, des puissantes eaux, des flots impétueux de la mer. L'Éternel est puissant dans les lieux célestes. Tes témoignages sont entièrement véritables. La sainteté convient à ta maison, ô Éternel, pour toute la durée des temps. Même te louons pour ta puissance dans notre vie, pour ta grandeur dans notre vie, pour ta compassion, pour ta miséricorde. Toi qui délivres, toi qui pardonnes toutes nos iniquités, qui guéris toutes nos maladies. C'est toi qui délivre notre vie de la fosse, qui nous couronne de bonté et de miséricorde. C'est toi qui rassasie de bien notre vieillesse, qui
nous fait rajeunir comme les rois, Seigneur Dieu. Tu fais justice, tu fais droit à tous les opprimés. Tu as manifesté tes voies, oui, tes œuvres aux enfants d'Israël. Éternel, tu es miséricordieux, compatissant, tu es lent à la colère et riche en bonté. Tu ne contestes pas sans cesse, tu ne gardes pas ta colère à toujours. Tu ne nous traites pas selon nos péchés, tu ne nous punis pas selon nos iniquités, mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant ta bonté est grande pour ceux qui te craignent, Seigneur. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, tu éloignes de nous nos transgressions. Comme un père a passion de ses enfants, l'Éternel, tu as compassion de ceux qui te craignent. Tu ne nous abandonneras jamais. Tu es et tu seras toujours avec nous dans nos besoins. Ta bonté dure à jamais pour ceux qui te craignent et ta fidélité pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance et se souviennent de tes commandements afin de les accomplir. L'Éternel a établi son trône dans les cieux et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous tous ses anges qui puissant en force et qui exécutent ses ordres. Aujourd'hui, nous t'en prions, notre Dieu, pour nos besoins. Nous t'en prions pour notre avenir, pour nos projets, pour notre famille. Toi qui es le Dieu de victoire, puissant dans les combats, nous te demandons de stopper toutes les puissances sataniques qui nous empêchent de voir ta gloire en ce moment, Seigneur Dieu. Nous chassons dans notre vie les puissances sataniques qui nous empêchent de voir ta gloire. Nous chassons dans notre vie, dans notre environnement, tout esprit de faiblesse, esprit de découragement, esprit de doute, esprit de pauvreté, esprit de peur, esprit de découragement, esprit de faiblesse. Nous croyons que notre Dieu est vivant, il est puissant, il viendra à notre délivrance, il est notre secours, c'est lui qui combat, c'est lui qui tient l'épée. Nous serons toujours vainqueurs, car nous pouvons tous par celui qui nous fortifie. Seigneur Dieu, nous ne pourrons pas rester courbés devant nos adversaires. Nous ne pourrons pas laisser nos adversaires nous vaincre. Si nous laissons nos adversaires nous vaincre, ils diront qu'il n'y a pas de Dieu. C'est pour cela, Seigneur Dieu, nous te demandons de saisir les petits et les grands boucliers. Élève-toi pour nous secourir. Brandis la lance et le javelot contre nos persécuteurs, qu'ils soient honteux et confus. Ceux qui en veulent à notre vie, qu'ils reculent et rougissent ceux qui méditent notre perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que les routes soient ténébreuses et glissantes. Que l'ange de l'Éternel les poursuive. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège notre âme contre les embûches, notre vie contre les lionceaux. Nous te louerons dans les grandes assemblées et nous te célébrerons au milieu d'un peuple nombreux. Nous voici devant ta présence aujourd'hui. Nous frappons et nous croyons que la porte du succès s'ouvrira devant nous. Nous croyons que la porte de guérison s'ouvrira devant nous. Nous croyons que la porte de réussite s'ouvrira devant nous. Nous frappons et nous croyons que nous ne serons pas échoués, car tu déclares que tu seras avec nous jusqu'à la fin du monde. Nous croyons que tu es Dieu. Tu es vivant, tu es puissant, tu es réel comme David. J'avais lu en l'Éternel mon espérance et il s'est incliné vers moi. Il a écouté mes cris. Il m'a retiré de la fosse de destruction du fond de la boue et il a dressé mes pieds sur le roc. Il a fermé mes pas. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup l'ont vu et ont eu de la crainte et ils se sont confiés en l'Éternel. L'homme qui place à l'Éternel sa confiance et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Tu as multiplié l'Éternel. Mon Dieu, tu es merveilleux et tu descends à notre faveur. Nul n'est comparable à toi.
Je voudrais les publier et les proclamer, mais leur nom est trop grand pour que je les raconte. C'est ici, nous aimerions faire cette chanson dans notre vie aussi, Seigneur Dieu. Nous te demandons, comme tu l'avais fait pour David, Seigneur Dieu, écoute la voix de tes enfants, notre Sauveur. Nous te demandons, notre Dieu Tout-Puissant, de nous accompagner dans nos projets, dans notre vie, dans nos besoins. Nous te demandons d'être toujours présent avec nous, car nous n'avons pas de force, nous n'avons pas d'intelligence, Seigneur Dieu. Sans toi, nous ne pouvons rien faire, Seigneur, mais avec toi, nous serons plus que vainqueurs. Avec toi qui exerce nos mains au combat, nos doigts à la bataille, nous réussirons notre vie, nous combattrons notre adversaire et les ennemis fuiront devant nous par la puissance de notre Dieu. Nous te demandons en ce moment, Seigneur, d'être présent avec nous, toujours présent avec nous, car si tu es avec nous, nous ne serons plus échoués. Si tu es avec nous, nous ne serons pas tombés. Mais si tu n'es pas là, c'est Dieu, nous ne pourrons rien faire, car la parole déclare: l'homme qui ne marche pas sur les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, c'est nous qui demandons d'être toujours avec nous, de guider nos pas. Nous ne voulons pas vivre selon nos maîtres. Nous ne voulons pas vivre selon les pensées humaines, Seigneur, car les pensées humaines sont vaines. Seigneur Dieu, c'est par ta grâce, c'est par ta puissance, c'est par ta force que nous marchons, c'est par ta force que nous réussirons. La personne qui écoute la voix de l'Éternel est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. C'est pour cela que nous te demandons, Seigneur Dieu, d'être toujours avec nous, d'être toujours présent dans notre vie, car l'Éternel connaît la voie des justes et la voie des pécheurs mène à la ruine. Nous ne voulons pas être parmi les pécheurs, Seigneur Dieu. Nous ne voulons pas être parmi les pécheurs. Nous aimerions que toi qui nous guides dans notre vie. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel, c'est lui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais.